Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre goto háliya maramari óiye de inor babote decór bútottu kissú hóbor neeli aiccé. Yar baade Bangladecór midiyar mazé ekkán hóbor leikké, goto háliya ódde maramari ókkol soillé de Mog bagi loiyóre Rohingyar hátiyar dóriya loiyóre. Yar baade aró kissú dila oinno oinno hóbora hóbori asé bái inol, zainto sóddi tará guñça fúniba. Aijja tarík óilde 19 tarík Me 2026, aijja din óilde mongolbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Rohingya koumor zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé. Ibá loiyóre, Mog bagi loiyóre goto háliya Me macór 18 tarík cómbaror din endilla uggúa maramari soillé hoódde zana giyé, ar maramari zibá soillé de ibá goto háliya aijinnar thaim 5 baze 20 minit óiye de tunor mazé. Te ar zibá niki ARSA torfóttu zaiyóre Mog bagir kissú pus ókkolor mazé zaiyóre hámla goijjé hoódde zana giyé. Mongdur uttor eriyar diyan hañsé hañsé sira sira zagar mazé, ziyán niki ítarar 2 lombor eriyar mazé, buijjó niya? Eçe Mongdur mazé zode mani ki nohó Rohingyar hátiyar dóriya ókkolor torfóttu eçe eriya hísabe, folana 1 lombor, dosara 2 lombor, uñó 3 lombor, endilla eriya ókkol ítarattú banai asé. Endilla 2 lombor eriyar addar mazé aiyé de endilla ziyán niki Ngain Cong ne baade ziyán ar Monziri Fara hoódde asé ya, hé zaga inor mazé eriya, buijjó né? Ar ziín niki maramari soillé de asé, inor mazé ARSA torfóttu beci beci bodda bodda hátiyar ókkol adde, cóñço cóñço hátiyar ókkol, ar bum ókkol estemal goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziín niki Mog bagir gáñthir mazé zaiyóre ARSA torfóttu hámla goijjé de asé, inor mazé homottú hom fañs zon hañsé hañsé Mog bagir membor ókkolore jahannamot foóñsai diyé, mari félaiyé. Yar baade ancto zon hañsé hañsé gali goijjé hoódde zana giyé. Yar baade endilla ar kissú endilla Mog bagi ókkolor ziín niki pus ókkolor mazé hámla goijjé de asé. Mog bagi ókkolor doilla bodoilla sai saman, hátiyaror sai saman ókkol óite, ar hána finar doilla bodoilla sai saman ókkol beca beci nuksan ókkol goijjé, nuksan ókkol ói giyé goi hoódde zana giyé hámla gorónor zoriya. Yar baade ziín niki Mog bagir membor ókkol zetará asé, ítara mani larái goríyore mani ítara tíyaibolla buliyore mani mozbut goríbolla buli yáto inore sómolibolla buliyore kucíc goijjíl ítarar torfóttu zaga ziyán asé yíanore. Lekin ARSA torfóttu mair dóro maronor zoriya bola zuri Mog bagi ókkol ar ziín niki accíla asé bec bák endilla dáiye goi en hoódde yó zana giyé. Buijjó niya? Te yar baade endilla aró zibá niki maramari ókkol óiye de asé, íbar babote aró bout kissú malumat ókkol neeli aiccé de asé. Te eggún lamba cura honói nái, onoráre nohoóira. Yáni goto háliya zibá niki hámla goijjé de asé, ze pus ókkolor mazé, íyanor mazé hámla gorónor wajá moksús óilde sirif mani ki nohó self defense zibá asé de asé, íba loiyóre, yar baade aró endilla ziín niki zaga ín mazé Rohingya koum asé de asé, ín baade aró oinno oinno minority koum ziín niki asé de asé, ítarare Mog bagi ókkolor ziín niki zalimi hámla ókkol gorédde asé ítarar uore, ínottú adde ítarare Mog bagi ókkole gáñthi ínottú sif ókkol dedde, mani Rohingya koum adde oinno oinno koum ziín asé, Murung Turung doilla bodoilla. Ínore mani ki nohó sómolibolla buliyore mariba diyé de yían ítarar torfóttu zanaiyé. Te hás goríyore Rohingya koumor mofaatolla buliyore zetará niki mehénot kucíc gorédde asé, ítaralla hámica Rohingya koumottú dua gorón sa, dua baade aró bout kissú goríbar asé, demak olaré hone dugun fua noforé. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladecór kissú midiyar mazé leikké de motafe, zibá niki Bangladecór TTN News asé de asé, íbar mazé leikké uggúa dódo bodda midiya, onora hoi faro, zibáye especially fura Cox's Bazar adde Bangladecór de Bormar border elakar hóbor ókkol hámica ítara tuli dóre. Te eçe hóboror mazé leikké de, hóde Bangladec adde Bormar border elakar mazé hóde ocántir hálot arekbar hóde neeliyóre aiccé, kiyólla hoilé endilla goto háliya eriya, yáni goto háliya Me macór 18 tarikor din binna 9:30ttú dóra dóriyóre 10:30 baze foijjonto Mog bagi namor Mog terrorist ókkol adde Rohingyar hátiyar dóriya honó uggúa fartir dormiyanor mazé endilla beca beci guli maramari ókkol soillé hoódde hoiyóre ítara fúinne. Ar ziyán niki maramari óiye de asé, yían Bangladec adde Bormar border elaka, Bangladecór ókkolttu saádde hoilé, ziyán niki Leda, Nila Union ziyán niki asé de asé, yíanor eriya, buijjó né? Ar zibá maramari soillíl hoódde asé goto háliya íbar mazé 100 foil hañsé hañsé gulir gula afosor mazé eddíkkattú ar eddíkka maijjé hoódde yíano zana giyé. Te yar baade aró ziyán niki maramari ókkol óiye de asé, ínor babote Endilla mani ki nohó, Bangladecór midiyar mazé de eçé bout dilla leikké, lamba goríyore leikké de asé, mani baçí mazé hoitó sadden hoilé, endilla zaga ziín niki asé de asé, íin yar age militaryr controlor mazé táile ehón already íinoré Mog bagi ókkole control goijjé de onora hoi faro. Toi ar zaga íinor mazé yó Ruáingar endilla hoggúa hátiyar dóriya fathi ókkol eçé adda mari, mani active hísabe asé de endilla yó asé, en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Toi yar baade ar eçé ziín niki Bormá de Bangladec, Bormár border elakar mazé maramari ókkol sole de asé. Íinor zoriya zaga íinor mazé táke de manúic ókkol ziín niki asé de asé, ítarar daily life or mazé mani ki nohó nuksan ókkol aiyé, ar ítarar dhoror mazé, hófor mazé yó táke, kiyólla maramari ókkol ziín niki sole de asé hátiyar dóriyar dormiyanor mazé, íinor mazé bodda bodda hátiyaror gula ókkol, mani abas ókkol aiyé, ar kobi kobar Bangladecor ókkol dó gulir gula ókkol aiyé, ar manúic ókkol dó nuksan ó de yíanolla buli. Tahár yar baade yó Bangladec border guard fulic BGB r torfóttu hoiyé de, ziín niki gota háliya hóde maramari ókkol soillé de asé afosor mazé, íinor zoriya endilla Bangladecor ékule mani honóggua hátiyaror gula aiccé de endilla nái. Ar ékule Bormár ékule maramari ókkol íin ónor zoriya Bangladecor ékule honóggua manúic endilla nuksan óiye de yó nái, honóggua hátiyaror gula ókkol aiccé de endilla nái, en hoiyóre Bangladec border guard fulic ziín niki BGB ókkol asé, ítarar torfóttu hoiyé de zana giyé. Ar endilla Bangladec border guard fulicor torfóttu Bangladecor safety security ziín niki nafdojja asé de asé, Teknafor ziín niki border elaka ókkol asé de asé, íinoré tight fit goríyoré, endilla goríyoré raikké hoódde endilla yó zana giyé. Toi yar baade endilla aró kessú tolottú barí goríyoré hoiyé de, endilla hóde goto Me macor 16 tarikor din Bangladecor de Bormár border elakar mazé Bangladecor eggúa morot fua Muhammad Tarek hoiyóre nam. Buijjó né? Íbaye nafdojjar mazé mas saitó giyé de eçé, zibá Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde asé, RSO r torfóttu fua íbar hañsé gar uzu ek foil dui foil guli maijjíl foila. Yar baade fua íbar dháke zai baade noor foin loiyóre uá RSO r fuainne becá becí eggúa Bangladecita fuaré maijjé hoiyé de, íinoré eçé tolottú lekí dóijje de dahá giyé. Toi fua íbaré becá becí gali gorí felail baade hospitalor mazé foóñsai diyé. Toi baade íbaré dabai tabai ocúd goríyoré mani Bangladecót wafes nizor góror mazé giyé goi. Toi íinor zoriya ódode Bangladecita manúic ókkol yó mani RSO hoódde íinor zoriya mani ocánti perecani mazé asé, en hoiyóre ítara eçé hoiyé de dubara yíano zana giyé, aró lamba gorí raikké de asé. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde bái, en óile yíantu gota hailla foóru roibaror din azinna thaim 5 baijjé de tunor mazé, ziyán niki Bangladecor mazé Rohingya refugee camp Modusora hoódde asé, yíanor camp 3 mazé eriya, buijjó né? Endilla ekkán gari pickup ziín niki asé, mal saman añça dúa, endilla ekkán gariye mani kontrol arai felonor zoriya gari soladde thaimor mazé endilla añçi añçiyóre aza goródde maincór gaar mazé zaiyóre dhúc maronor zoriya só zonottu dóra dóri háñt zon háñsa asé Rohingya ókkol gali óiye. Yar baade uggúa 10 bosóijja morot fua Umar Faisal hoiyóre mara giyé hoódde endilla zana giyé. Toi Bangladecor fulicor torfóttu tahkikat motafe zibá niki, ziyán niki gari asé de asé, yían mani eddíkattu areddíka solai zadde thaimor mazé, endilla mani kontrol araiyóre mani manúic ókkolor gaar mazé zaiyóre foijjé goi, mani dhúc maijjé goi de eriya. Toi yar baade manúic ziín niki asé de asé duk foonor zoriya endilla Dhakar hospitalor mazé foóñsai diyé. Yar baade eggúa Umar Faisal hoiyóre 10 bosóijja fua mara giyé hoódde, foila fua íba becá becí gali óiye. Gali ónor zoriya ziyán niki hospital RTM asé de asé, yíanor mazé foóñsai diyé foila. Yíanottú abar dubara hospital ziyán niki IRC asé de asé, yíanor mazé zaibar age endilla daktoror torfóttu konform goijjé de Umar Faisal hoódde íba zane mara giyé de yían. Buijjó niya? Yar baade zibá niki fua hoódde asé, íba óilde mani camp 3-r Abdul Hamid hoódde, Abdul Hamidor fua yíano endilla zana giyé. Toi yar baade ar ziín niki gali óiye de asé, éçe bútore ezzon nam óilde Saiful Alom 16 bosór, Nurul Islam 31 bosór, Abdur Rahman 40 bosór, Muhammad Iliyas 47 bosór, Abdullah 54 bosór, yar baade Korimullah 35 bosór, yar baade Muhammad Kholil 58 bosór. Ítara bekkúne endilla mani ki nohó, mani duk faiyé de eriya hospitalor mazé foóñsai diyé ítarare. Toi yar baade zibá niki garir draibar zibá asé de asé, íte moóic íinoré dhúc mari bóle no tíyaiyóre dhaibolla bóliyoré kucíc goijjíl. Lekin zaga yíanor mazé asé de Ruáingga ókkolor torfóttu gari yían cóo, ítare cóo dóijje, dóri baade fulicoré gosái diyé hoódde yíano zana giyé. Yar baade Bangladecór fulicor torfóttu malumat motafe ítarar uore tahkikat goríyoré Bangladecór kanun motafe ítarar uore karwai gorá zaibou, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké de motafe zana giyé. Yar baade aró tolottu hotá yíano zanai diyé de, e zaga íinor mazé táke de ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé kemor mazé ítarar torfóttu awaz tuillé de motafe, endilla Ruáingga ókkole becá beci sinta perecanir mazé asé, kiyólla hoddé hoilé, e zaga ínor mazé endilla bodda bodda gari ókkol, mani lori ókkol, trak ókkol ziín niki asé eriya, buijjó né? Endilla cóñço cóñço, siyon siyon rastattú dóro goríyoré solaiyóre loiza. Buijjó né? Zaga ziín niki asé de asé, ínor mazé ar beca beci manúic ókkol aza goré de endilla. Toi cóñço cóñço rastar mazé zodi gari, trak ókkolore zodi dóro gorí sola den hoilé beca beci doror, hófor hotá hoó. Asolor mazé zaga ínor mazé zodi honíkkattú bodda gari ókkol sola forok, cóñço gari ókkol sola forok, bec manúic tadad táke den hoilé asté asté sola foribó. Te agor zodi dóro gorí sola den hoilé maincór jane male nuksan óde hótara endilla asé. Te yián Bangladecór mani Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motabe fulicor torfóttu yián zahir goijjé. Te yar baade ódde endilla arekkán Rohingya refugee kemor hóbor, ziyán niki Lambasiya hoddé asé Rohingya refugee camp, yíanor mazé tinnúa Rohingya dóijje, ze Rohingya ókkol ínottú endilla 43,600 tháñsa asé yaba dana, baade endilla ar kessú pistol ókkol faiyé hoddé endilla zana giyé. Toi endilla ziyán niki Lambasiyar fulicor torfóttu hoiyé de motabe, eçe ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, uániyan hátiyar ókkol faiyé de asé, íinor babote kessú detail hoiyé de asé yá, buijjó niya? Toi hondilla yián hoddé hoilé endilla uggúa morotfua, zar nam óilde Muhammod Zahid Hussain, 38 bosór, ítattu 40,000 tháñsa asé yaba dabai faiyé, dana ókkol ziín niki asé eriya, buijjó né? Yar baade endilla kessú hátiyar ó faiyé, buijjó né? Endilla foron uggúa pistol faiyé, baade magazine faiyé, baade gulir dana faiyé, buijjó niya? Endilla ar yá. Toi e fua ítarttu mani uggúa bekor mazé mani hátiyar ókkol ín ódde 40,000 tháñsa asé yaba dana ín. Yar baade ar uggúa óilde Nur Cehera bóle, íbar boyos 18 bosór, íbattú endilla 20,000 tháñsa, sorry, 2,000 tháñsa asé yaba dana faiyé. Yar baade ar zon óilde Abdul Hamid, 32 bosóijja, ítattu 1,600 tháñsa asé yaba dabai faiyé. Toi ítarattú ziín niki dabai baade hátiyar ókkol dhoilla bodoilla uániyan faiyé de asé, ín bekkún zodi hísab gorí saá den hoilé, nicár dabai 43,600, yar baade ziín niki hátiyaror ekí ekí dhoilla bodoilla faiyé de asé eriya, buzí faijjó né? Toi endilla Bangladecór thiañ hísabe zodi inor muillo saá den hoilé, háit 5,40,000 thiañr mani sai saman ókkol ítarattú mani nicár dabai ókkol seng goijjé en hoiyóre hókumotor torfóttu zanaiyé de motabe zana giyé. Ar ítara ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarar nicár dabai tabai ínoré seng gorí baade ítararé Bangladecór hókumotor torfóttu kanun motabek karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké. Ói te Bangladecór hókum, Bangladec Rohingya refugee kemor mazé Rohingya ókkolottu obab mozat fori giyé goi. Mog baine abar Mog terrorist ókkole untú nicár dabai nelai anenne. Ín tulai baade ARSA namor ziín niki asé, ítara adde aró ar kessú Bangladecítte ar kessú Rohingya ókkol íne aní aníyore Rohingya refugee kemot óite fura Bangladecór mazé failat deri. Buijjó niya? Rohingya refugee kemor mazé 10 góror mazé, ehón fañs góror mazé hámaka nicá biyari, gaza biyari luwat faiba. Buijjó niya? Hé, Allah Rohingya koumore hefazot gorouk. Assalamu alaikum.